Dehmen-aɣ-d ɣef 6 n ṣṣbeḥ. 6 n ṣṣbeḥ. Ɣef 6 n ṣṣbeḥ dehmen-d, sxelɛen tamɣart-ik d umɣar-is. Ur neẓri ara acu ttḥewwisen. Voilà, atna tura qqimen dagi am tčewčewin. Imezdaɣ ur kullin Makuda, wid iqerben akk, ad sen-iniɣ ad d-rzun akk ar dagi. Acu yellan, voilà, atni. Atni dagi ad tettwalim, ceɛlen ṭunubilat dimarin. Fuṭi-d akk les citoyens-agi, asḥab-agi n taddart. Atni akk asḥab n taddart, nmobilizi bien. Ulac acu nugad, ur nugad ara. Ulac acu nexdem bac ad nagad. Ulac wa ɣ-d-ikecmen ar taddart, taddart tesɛa lḥerma. Voilà. Taddart tesɛa lḥerma. Ur tt-ittafas upulis. Ulac. Ur tt-ittafas uǧadarmi. Ulac. Ur tt-ittafas uɛsekri. Ulac. Vive tadukli, vive Leqbayel. Vive Leqbayel! Vive Leqbayel! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir assassin! Pouvoir Ma kac l'animateur kayen tteswira. Illa la la la, ya la la la. Asan tura ar-asen kan, ha? Ur k-nniɣ ara ḍebber ɣef gdud, ur k-nniɣ ara ḥkem agdud, ar-asen kan in-asen azul fell-awen, neɣ salam ɛlikum, neɣ bonsoir tout le monde. Ha? In-asen kan azul fell-awen, haya, ha? Ad tḍebbreḍ ɣef gdud, neɣ? Ha? Telliḍ amzun uyack. Teččam tamurt, tesrewtem tamurt. Setḥit cwiya s iman-nwen, quand même. Oh! Asan répondit. Ha? I temɣart, d acu k-iwwin ar temɣart akked umɣar à 6 heures du matin, ad ten-tessefqaḍ déjà s sskeṛ, la tension, et cetera. D acu ken-iwwin? Ha? Ur tsetḥim ara tura dayen, ha? Ha? Ad tẓeddmem ɣef tudrin, ad tekksem iḥerma ɣef tudrin, normal, ha? Dayen, ha? Ay asan, rran-aɣ-d kan, ha? Oh, tamurt tḥekmeḍ-tt, ur zmireḍ ad sen-tiniḍ azul fell-awen. Aya telliḍ neɣ ulac kif kif finalement. Ah, voilà, ya ɛḍim ar kif kif. Allah ar illa neɣ ulac kif kif. La même chose. Qqaren, d'après wigad d-yurganizin nnan-ak amelyun, d'après srabes n laman neɣ srabes usexreb, ak-qqaren ulac, ulac les manifestants. Non, ulac-iten nitni. Comme ulac-iten nitni, la preuve, ulac amennuɣ. Tu vois, donc nihni, ma yi nihni, ttit les émeutes, ma yi ulac-iten, ulac les émeutes. Amelyun di Bgayet, ulac garẓan, ulac rien du tout. Ça fait plaisir. Donc, ass-nni ilemẓiyen-agi n Makuda, balak ur tettripundim à la provocation, parce que d anect ttḥewwisen. Qrib d les élections daɣen, ad tceɛyel, ha? Ah, ur teddut ara di llava, parce que d acu ttḥewwisen, zeɛma ad teffɣem s manifestim normal, mais balak ur tasen, axir ad tru yemma-tsen, wa ad tru yemma-tneɣ. Ǧamal Weld Ɛebbas, akked Zux Zux i ɣ-d-iqqaren belli nnif Marikan, nnif leǧnas merra et tout. Tura yufa-d yiwen d ajdid, qqaren-as Weld Qeddur. Weld Qeddur, yumayen-agi daɣen, i ak-iqqaren nnif, je ne sais pas, nnif les extraterrestres, ils sont capables. Weld Qeddur, anwa i t-iffeɣ? Regardez l'histoire du monde. Ouais. L'histoire du monde, aucun pays dans le monde L'histoire du monde. n'a réussi à faire ce que nous avons fait en 50 ans. Vous regardez les États-Unis, vous regardez la France, l'Allemagne, tous ont pris minimum un siècle, un siècle et demi pour pouvoir être développés. Donc, Pour pouvoir iruḥ akk les États-Unis, akked Marikan, akked l'Allemagne. Il a pris les trois puissances mondiales, iruḥ ɣur-sen. Teẓriḍ belli Marikan, ça fait un siècle-agi, seg wasmi truḥ ɣer aggur, kečč teqqareḍ, ils ont, ad tkumpariḍ iman-ik keččini. La, ha? Donc on demande au peuple algérien d'être patient. Patient. On est sur la bonne route, on est sur la bonne voie. On fait beaucoup. Ak-iqqar, on est sur la bonne route, on est sur la bonne voie. Nekk ad k-d-iniɣ, tu es sur la bonne autoroute, une grande autoroute, sans limitation de vitesse, mais à contresens. C'est-à-dire la civilisation, que le monde, ay akka, keččini terriḍ akkag. Yukan tralentim ciṭṭaḥ, yezmer ad neqḍeɛ leǧnas, parce que nruḥ akkag, sima nettbaɛda. Donc dans 20 ans, on sera en retard de 300 ans. Dans 40 ans, on sera en retard de 600 ans. Beaucoup d'efforts pour que ce pays soit à la hauteur des espérances de... À la hauteur des espérances. Là, pour être à la hauteur, vous êtes à la hauteur de nos désespérances, non, de nos désespoirs, akken qqaren. Oui, tu es à la hauteur de nos désespérances. لازم كل واحد ياخذ الوقت اللي لازم باش نبنيو. Mais moi, je pense que le chantier le plus important pour 2019, c'est le chantier des ressources humaines. Les ressources humaines. C'est revoir toute l'organisation des ressources humaines. Ah ouais. À titre d'exemple, on a fait une étude pour voir comment. Il a fait les études pour voir comment, pour voir quoi. Je, tu vois, les études, يعني, pour voir quoi. Les gens ou le personnel de Sonatrach est payé dans tous les pays du monde qui ont la même organisation que la nôtre. C'est-à-dire Ak-iqqar, nexdem les études bac ad nẓer ɣef acḥal ttwaxlaṣen ixeddamen n Sonatrach. T'as pas besoin ad txedmeḍ les études, d arraw-ik i ixeddmen di Sonatrach, ini-asen kan ad k-d-awin la fiche de paie, neɣ teẓriḍ déjà acḥal i sen-d-fkiɣ. Iqqar tous les pays du monde, tous les pays du monde ur sɛin ara Sonatrach. Tous les pays du monde ur sɛin ara pétrole. Eh, yak, Rebbi. Ils ont des NOC, National Oil Company, donc des compagnies nationales. Dagi i yessen l'anglais. La Sonatrach est classée dernière du point de vue salaire. C'est un plaisir. On ne peut pas continuer comme ça. La preuve, les dernières années, on a perdu 16 000 employés. Et si on continue à perdre des employés, c'est impossible de pouvoir tenir le cap de qualité que nous avons. Ak-iqqar, nous sommes classés les derniers, ak-iqqar ma nkemmel akkagi, on peut pas tenir le cap, le dernier. C'est-à-dire, ma tkemmel akka, ur ttɣiman ara d ineggura. Ma tkemmel akkagi, il risque ad ṣubben ddaw ineggura, c'est-à-dire ad askin d avant-dernier, neɣ. C'est un risque, ma tkemmel akkagi, yernu on a perdu 16 000 emplois di Sonatrach. Leɛǧayeb, donc, a les jeunes, ay ilmeẓyen i yesɛan diplôme, zeɛma ad truḥem ɣer Sonatrach, hani la uxeddim, d'après Weld Qeddur, ak-iqqar ttruḥun, yernu c'est très bien payé, uma iga unernun, c'est-à-dire normal, y a pas de problème. Acu d-yenna daɣen au début-nni, ini-ak nous sommes les derniers, bon, bref, yukan d nekkini, yeɛni, i yesɛan adabu, i yesɛan le pouvoir, mačči ad k-rreɣ ɣer lḥebs, parce que mi ara k-rreɣ ɣer lḥebs, daɣen ilaq ad k-ɛeggceɣ, et cetera. Il faut une peine, la peine-nni ur texisti ara encore di tmurt, mais yella yiwen ukundida akkenni, ma tvuṭam fell-as, ad tt-id-yerr, am Marikan, la peine, j'ai pas le droit ad tt-id-iniɣ, ay win ɣer lḥebs. نعدمها. إعدام. إعدام. Direct, direct. ما نرحم حتى واحد فيهم. Direct. Direct. شوف، sans pitié, oui. هذه نقولها je maintiens. نهار ما يباتش، ما نخسرش فيه حتى الماكلة، ما نخسرهاش فيه. يتحكم في la Grande Île يفوت الخروبة. تحكم في la Grande Île يفوت الخروبة. Direct تعدي، direct, direct. هذه قاعد ندير لهم في الجزائر. أنا حاب الجزائر هذه تولي إمبراطورية. إمبراطورية، l'empereur. هاو le but تاعي. L'empire, l'empire يا أخي. أنا، اسمحي لي، أنا حاب ندير إمبراطورية. صح. بالملاحة بإذن الله. شواش. نديرها بالقباحة، نديرها. Pourvu كي نموت، نموت متهني. Aya d aḥeggan ay atmaten. Tout ça pour ça, nekk ǧǧiɣ ad liquider akk ugad-agi, parce que ma tebɣiḍ lmuxaddirat, neẓra 700 tonnes di Wehran, teẓriḍ d anwa i tt-iznuzun, donc tu peux commencer par eux, hein, iɛedda-m ɣef ay d-teqqareḍ. Ma tebɣiḍ trafic d'argent, trafic d'influence, atan yiwen tura i d-ihḍer, i d-iturni 1000 milliards de dollars n Sonatrach, l'argent, akken qqaren, du contribuable, n ccab, ma tebɣiḍ. Le président de la République a évoqué dans son discours à l'occasion de la réunion gouvernement wali. Gouvernement. En rappelant. Yenna-yak, Monsieur le Président, aytmaten, nekkni acḥal aya ur t-nwala ara, ak-iqqar ma kaymi akk d lwaliwat, ihḍer-d dans son discours, yenna-d, non seulement ur d-yusi ara, aytmaten, yernu ur d-ihḍir ara, yeskaddeb-d, ak-iqqar yusa-d, yerna ihḍer. Je ne sais pas dans quel monde tettɛicim, anwa ddunit, anta la planète wagi tettɛicim, ad ɣ-teskiddibem iman-nwen, u ad ɣ-teskiddibem, ur d-yusi ara, ur d-ihḍir ara. Bah, خليه يهدر عبد الله, laisse-le parler, parce que là, je vais, laisse-le parler tout seul. Qu'il incombe comme ça, à chacun d'assumer sa responsabilité et de s'engager pleinement dans les options politiques et économiques nationales ou d'en sortir définitivement. L'ère des demi-mesures est révolue. C'est terminé. Terminé. Yennuɣ akked l E, aytma, yennuɣ akked l E. Yennuɣ akked l E. Bon, mačči d yiwet la faute ad k-id-nkuriji, akken qqaren, mačči d yiwwas ad k-id-nkuriji, monsieur la langue française, mais par contre, ufiɣ-ak-d nekkini ddwa. Ufiɣ-ak-d ddwa-k, ilaq-ak ad tzewǧeḍ a ddaɛi, meqqreḍ, fehmeḍ. Au moins, ufiɣ-ak-d yiwet thedder taṛumit am keččini, ad k-tettaru les discours, s'il faut, ad tili porte-parole-inek, ad d-tirveni à la place-inek, di les discours, a monsieur Ali Haddad. Donc, nufa-yas tameṭṭut i Ali Haddad, la femme d'Ali Haddad, s'il vous plaît. Nos prisons, j'ai rien à foutre. Parce que je suis le bon jusque-là. J'arrive plus. Vive. Obligé, je vais voler. Obligé, je vais voler. Obligé, je vais braquer. Comment je vis ? S'il te plaît, comment je vis ? Voilà. On est en a marre. Macron, partez. S'il vous plaît, partez avant que c'était bordé la France. Partez, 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 partez. Dégage. Dégage. C'est une femme arabe qui te parle. Dégage, monsieur Macron. Je suis française et tu dégages. Voilà. Terwi fell-ak a Dahya Ḥeddad, ma terniḍ tagi s axxam-ik, ad k-yafeg mačči kan d aqermud ara k-yafgen, ad k-tafeg l'entreprise, ad k-yafeg kullec a Dahya Ḥeddad. Mais s'il vous plaît, monsieur Macron, c'est la femme arabe qui te parle. S'il vous plaît, monsieur Macron, c'est la femme partie, s'il vous plaît, c'est-à-dire, mačči ma tḍewreḍ à la violence.